Maupay nga aga ha iyo ngatanan. Adi kita hiton opisina hiton buotan nga mayor hit bungto hiton Matuguinao, Samar, hi Honorable Aran de la Cruz Bollier. Ini hi Zaldy Gabani Gabiana Habaan, an presidente han Samar Media sa Bagong Pilipinas, ngan founder han Samar Integrated Media, kaupod ko hi Mister John Indik, han Samar Media Representation Services. Maupay nga aga, Mayor. Maupay nga aga. Mensahe naton para hiton tidaraon nga eleksyon ngan inin labi na iton Matuguinaonon, na ano iton imo inin unahan nga tanan mensahe ngan kaupod na iton pagdumara hiton tiarabot liwat nga patron. Ini na nga amon didi sa Matuguinao, dako na an pinag-iba sa mga eleksyon nga naglabay. Ngan grabe an api kami han hotspot hadto nga mga panahon during that time nga diri pa ako mayor. But now dinhi sa Matuguinao, since 2002 until now, mamingaw na an eleksyon dinhi sa Matuguinao ngan hiunong siton nga waray kita kontra, tikang han aton second term, ay na last term. So nakita ko an mga tawo, an siguro dako an ira pagtapod an sini nga amon administrasyon nga waray kami kontra. Inin, ano, Mayor, iton imo mahisisiring hiton ini naabot yana hiton Matuguinao, labot la nga progresibo na kita, ngan mahimyang ini nga bungto, ngain pa iton imo mga plano ha pagduso ngan pitad hiton kauswagan pa hiton bungto hiton Matuguinao? So, an akon yana, an akon last term, kaupod ko an Sangguniang Bayan, an LGU Matuguinao, an akon mga empleyado. So, kun ano man an amon mag-upay nga mga gintikangan para sa Matuguinao, ipapadayon. Kun ano pa man an kakulangan nga pwede namon mahimo, pinaagi liwat han bulig han probinsya ngan ni Congressman Jimboy, igahatag namon an Matuguinao nga kumita la nga kami nga taga Matuguinao, diri na arangan kanhion, diri na arangan kaistoryahon, ngan an akon karuyag nga kun mahuman man an akon turno, nga an Matuguinao an pinakamaupay pagpuy-an nga lugar nga dako pa an natural resources dinhi sa Matuguinao, kun diin maupay pagpuy-an sa mga katawhan o pamilya dinhi sa kalibutan. Ano an kaibahan yana ni Mayor Aran Bollier kaysa han una, yana nga waray kontra? Magpapadayon la gihapon an iyo kampanya, apisar nga waray na kamo kontra, lilibuton la ba gihapon nimo adton kabarangayan hiton bungto hiton Matuguinao? An akon plano nga garistorya na kami, pinaagi an akon hangyo sa ira liwat an akon mga kamiyembro, mga kandidato, si an vice, an walo nga konsehal, nga kinahanglan pa naton magkampanya para ipabati, igsumat kun ano pa an aton mga plano ha mga sunod nga tulo ka tuig. Kay kinahanglan naton an makit-an, mahibatian an aton mga plano para kun ano man an amon mga ig-implementar pa, mao nira susundon. Ngan kinahanglan naton an usa ka politiko, kinahanglan gud may-ada giya, kinahanglan gud may plano, kay kun waray plano, diri la nga masiring nga waray susukmaton. Pero kinahanglan may plano, bisan waray kontra, kay kinahanglan naton nga makabulig, pagserbisyo, sintuhay para sa katawhan sa nadadapihan nimo nga lugar. So, asya iton an akon talinguha nga bisan kami waray kontra dinhi sa Matuguinao, magpapadayon an amon kampanya, magtitikang buwas para makita o mabatian sa mga tawo nga kami sinsero, nga nagpapasalamat kami liwat sa ira nga waray kami, unopposed kami, nga dako an pagtapod sa amon. So, ini nga pagtapod nga ginhatag san kabug-osan san bungto san Matuguinao, labi na an aton mga Matuguinaonon, nga ipapakita liwat namon, ipapabati namon an amon mga hingyap kaupod sira ngatanan nga matuman unta sa tulo pa ka tuig nga amon pagserbisyo didi sa bungto san Matuguinao. Naibanan na ba, Mayor, an unom nga barangay nga inin diri pa cleared han aton tropa han gobyerno, militar? Naibanan na ba ini ha pagkayana o nagpapadayon pa ba ini nga unom nga barangay nga inin may-ada la gihapon sightings hiton aton mga kabugtoan ha bukid? So, para sa iya na, an Onom naibanan na. Naghuhulat na la kami han declaration han aton Philippine Army, han Philippine National Police, para ma-declare ini nga mga barangay nga diri na nabibisita, nga waray na mga sightings han New People's Army. So, sa yana, naghulat la kami sa ira mga pagproklamar or an ira magigin desisyon. Pipira na la nini nga mga barangay nga naaabot sa NPA. Ngan dinhi, waray na nagkukutago dinhi sa Matuguinao. Sa area sa Matuguinao nga mga NPA. So, mas maupay ito nga update nga an Matuguinao, ha dayuday nga paningkamot nimo, ano, ini nagigin mahinyang na kumparar han una nga mga panahon, han diri ka pa nalingkod. Ngan nagpapasalamat kita hiton buotan nga mayor hiton bungto hiton Matuguinao, Honorable Aran Bollier, hiton iya pag-akseptar dinhi ha iya opisina hini nga adlaw. Ngan damo nga salamat, Mayor, ngan advance inin happy fiesta hiton iyo 18, 19, ano? 18, 19. Ginliwat na iton ira petsa, ngan salamat hiton imo pag-akseptar ha amon, labi na hiton Samar Media sa Bagong Pilipinas. Ini hi Zaldy Gabani Gabiana Habaan, an presidente ngan founder han Samar Integrated Media, kaupod ko hi John Indik han Samar Media Representation Services. Damo nga salamat para hiton aton mga viewers.